Juliana Capili and family, Santos family, Edward Timog and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Eligio Angeles Jr. and family, Aprile Ann Cambronero and family, Almario Juan and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Johnny Galang and family, Lourdes Macapagal and family, One Pine Medical Drug and General Merchandise, Jocelyn Noble and family, Jesusa Roque and family, Alexander and Arlene Rodriguez and family, Danilo Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rico Sabado and family, Antonio Fernando, Bien and Shane Rivera, Lourdes and Ronnie Dueñas. Yabe tala naman pu king panalangin ding special intentions dali Abelardo and Lourdes Silo, Arnel Terado, Janet Terado, Angelonel Terado, Ronald J. and Niza Yumul, Mark Geo Hipolito, Mark Lester Tagle, Von Genesis Gonzaga, Jose and Caridad Pineda, offerors couple with no child. Para karing malagwang kapaldanan, dari Rogelio Taginod, Raven John Carmona, Alexander Joseph Rubio, Emerlita Amnan, Peter Mingier, Adoracion Manalo, Joseph Tomas Manuel, Digna Bernardo. Para mu naman pu karing alang anggang kapaynawan da ring makatuki, Isaac Timothy, Isabel Bienvenido, Victorino Capili, Beatriz Mutuk, Ernesto Supan, Joseph Anthony Rivera, Mes Jose de la Cruz, Eric Roque, Leonardo Reynaldo Macapagal, Bernarda Dimna Macapagal, Maria Vicenta Rivera, Pedro Liangco, Jonabe Honorio Swing Pineda, Domingo Tolendo Sr., Engracia de Leon, para king kayang death anniversary, Pasiano Alegria, Jeffrey Abraham, Lucia Lenon, Antonia Yalung, Narcisa Yalung, Armando Salenga, Guillermo Rofina Rivera. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbang gabi, huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbang gabi, huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. kasalan kekang arapan. Migising, migising, oras miras na, pengilinipas na, aldo saslag na, kumulut, kumulut king kasalanan, Ginung daratang kekatang tanggapan. Deng masala, deng kalinisan, deng kapayapan, deng kaligtasan, deng katulian, deng katibawan, kalam ning lugud, kalam ning Ginu. Migising, migising, oras miras na, pengilinipas na, aldo saslag na, kumulut, kumulut king kasalanan, Ginung daratang kekatang tanggapan. O Ginung Jesus, datang na ka sa, o kalasag mi at sikanan mi, datang ka Ginu, kailangan da ka, ikang tula mi, ika ing bie mi. Migising, migising, oras miras na, pengilinipas na, aldo saslag na, kumulut, kumulut king kasalanan, Ginung daratang kekatang tanggapan. Migising, migising, oras miras na, pengilinipas na, aldo saslag na, kumulut, kumulut king kasalanan, Ginung daratang kekatang tanggapan. Talakad ta pu. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya, kapayapan, at lugud ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, miras tala pu king tauli at kasiyam nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi. Nanu pa mo ing kekatamung sambitlan, kalupa nang Zacarias a damdaman ta king Ebanghelyo, king kayang Benedictus, ing kayang kapasalamatan king Dios. Kapatad, dakal a pinandit, e ta mibiasang pasalamat king Ginu, sumangid da ring dakal a grasyang tinggap tang. Nya bayu ta pu maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, kekata pang aduan ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat, uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan, idala na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya. O Ginu, mamalagwa na kang datang, at e ka paibalang. Ban keta ring manalig king kayapan mu, mipamatula na la king panyatang mu. Ikang Dios a mabibie ampong maghari, kagum ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Kabud mipanatag yang manuknangan i David king bale na, at ing Ginu pigkaluban na neng kapaynawan karing kasalang na a makapadurut kaya. Ing ari nganang sinabi kang propeta Natan, "Lawan mu, makatuknang ku king bale a gewa karing dutung a sedro, kabang ing kaban ning Dios manuknangan ya king metung a torda." I Natan ngana king ari, "Sulung at daptan mu ing sablang babalakan mu, pablasang ing Ginu manatili ya keka." Dapot kanita mu ring benging ita, ing amanu ning Ginu miras kang Natan, "Munta ka king talasuyu kung i David at sabian mu kaya, 'Anti keni ing sasabian ning Ginu, Ika ing babalak mitalakad para kanaku metung a pibale-bale a pituknangan ku? Kinua ra ka king pastulan, king pamagpastul mu karing tupa, ban mamuntukan king Israel a balen ku. Minantabe ku keka karing sablang pamaglakad mu. Pinuksa ku la ring kasalang mung sasabat keka. Dinan da kang kabantugan a katumbas ning kabantugan ning pekabantug dili keti king labuad. Pagkalubanan keng metung a lugal ing balen kung Israel. Karin ke patatagan bayang makasaut karin, at e ra na ligaligan kapilan man. Ni e ra na lupigan pa ring mangarok a tau, antimo kanitang minuna. Kanitang tinuldu kung ukum a manibala king balen kung Israel, dinan ku lang kapaynawan karing sabla rang kasalang. Ing Ginu gawan na kang maula. Ing Ginu e ne peburen mapatlud ing dinastiya mu. At potang miras na ing aldo mu at paynawan na ka kambe ring pipumpunan mu, palto kung metung a palipi mu, metung a pekasuli ning katawan mu, at gawan keng matatag ing kayarian mu. Maging metung kung tata kaya, at iya maging metung yang penganak ku. Ing dinastiya mu at ing pamag-ari mu manatiling matatag kapilan man king arapan ku, at ing trono mu manatili yang matatag alang kapupusan." Ing amanu ning Ginu. Idalit ku. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ipamalita ku karing sablang dayi ing katapatan mu. Ipasiag kung mitmung katyakan, o alang angga king lugud mu. Lelangan me ing banua, dapot ing katapatan mu maygit a tibe kesa kaniti. Idalit ku kapilan man, o Ginu, ing matibe lugud mu. Ginawa kaming metung a kasunduan, ikaming adua ning pinili ku. Simpa ku kang David a alipan ku. Pepanatilian ke kapilan man ing layi mu, at itatag da kang metung a trono a miral karing sablang dayi. Idalit ku kapilan man, o Ginu, ing matibe lugud mu. Nganang maus kanaku, ika ing Ibpa ku, O Dios, ika ing bunduk a kuta ning kaligtasan ku. Ing lugud ku kaya papanatilian kung alang likat, at ing kasunduan mi mandatila ya. Idalit ku kapilan man, o Ginu, ing matibe lugud mu. O maslag a ala ya, linang ning alang anggang sala, aldo ning hustisya, datang na ka at sunlag karing mebating king dalumdum ning kamatayan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias a tata nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu at gingkas yang propesiya a anti keni. Mipuri ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, pablasang dinalo ne at tinimawa ing balen na, at pepalto ne busal tamu ing metung a masikan a talapagligtas, banal ing lagyu na. Antimo ing pengaku na kanita pang minunang panaun, king kapamilatan da ring banal nang propeta, king ikabus na katamu karing kasalang tamu, at king upaya da ring sablang masama kekatamu. King ya pakit na itang pakalulung mipangaku karing pipumpunan tamu, at ganakan ing banal nang kasunduan. Sinumpa ya kang Abraham a ibpa tamu, simpa na king iligtas na katamu karing kasalang tamu. Ban king alang takut, asuyuan tayang mipnung kabanalan, ampon katuliran, king arapan na, karing sablang aldo ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning Kakatas-katasan, ban isadya me ing dalan na ning Ginu, ban king upayang ituru mu king balen na, ing ila miligtas la king kapamilatan ning pamamatawad na karing kasalanan da, uling maragul ampon mayumu ing pakalulu ning Dios tamu. Dalawan na katamu ning maslag nang aldo, ibat king kakatas-katasan a banua, sunlag ya karetang mabibie king karalumduman nang alinu ning kamatayan, ban ituntun na la ring bitis tamu king dalan ning kapayapan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kaniti pung tauli ning aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, misan palakpakan tayu pa ing Ginu. Mayap a bengi pu karing sabla. Good evening to everybody. Oretang keng lual, nung daramdaman da kung masalese, palakpakan tayu pa ing Ginu, deng keng lual. Well, very good. Thank you. Ne? Tauli na pu ning aldo ngeni, siyam nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, atin ku pung computer keni. Buri ku mu pung abalu, detang mekakumpletu siyam a aldo ning kekatang pamagnobena keng simbang bengi ngeni. Tas yu ring gamat e, ko marine. Ay, 283 kayu, ne? Karakal ya. 283 la pu reng mekakumpletu. Palakpakan tala deng mekakumpletu. Ay, deta palang keng lual. Maina yata ing computer ku. Agyu ne kaya. Detang keng lual deng mekakumpletu. Tut, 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 tut. 12 kayu mu. 12. Bali 295 la reng mekakumpletu. O reta mu meka-anam, pitu mu, e ko marine ne. Itang mekapag-absent kayu. Six or seven. Tas dana mu ring gamat. Tut, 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 tut. Marine la, tut, tut, tut. 45 la mu. 45. O reta keng lual. Tut, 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 tut. Ay, walu la mu. Salamat mu rin e. O tauli na mu. O retang ngeni la pa mu dinatang. Last day. Ninu mu pu? Ay, marine la. Ikaw marine. Ay, one, two, three, four, five, six, seven. Seven kayu. Salamat ne, mu rin ne pu. Tauli nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi at dakal tamu pasalamatan. E tamu musisikasuan ing pakalulu ning Dios. Detang ating answered prayers kekayu kaniting nobena. Neng kayi atin kong wish, manibat mu magumpisa ne, neng kayi fourth day pa, mipakibatan ne ita. Ay, nandin, kukutang ke itang metung, ala ya kanu, meg-shopping ya. Ay, meg-shopping ya. Tinud ya pala keng weteng. Nya pin mekapag-shopping ya. E, answered prayer ita. Ne pu, nya pin pala ala yu. Pero salamat, ne. Apagpupusan ko ngan ding misa king oras. Balu yu, uling aku atin kung indangang sakit, panalangin ku, asadsad ku sana ini, ne? Atin ku peksabiang pari, atin ku peksabiang pari sana, nung sakali man, ne? Atin yang sinabi, tingwanan. Oneng, bali pu i Father Elmer, Father Eli, mikapatad la ren. Ketang first 3 days, mete pu ing pengari ra. O ing kimbiran kung pari, ay, aku na mu, ne? Nya pin sidsad ku ne ngeni, asadsad ku. Salamat, e minuran, e pin minuran, pabagya-bagya, sana, alang kayi, ne kay kapilang Kapaskuan. Pirasu, ne pu. Pangadi ku, pasalamatan ku king Apung Ginu, e ku melagnat, e ku mepayus, ne, apansinan ya, kakanta ku pa mu reng Ing Ginu manatili ya kekayu, pati prepasyo kanita. Salamat, ini pasalamatan king Dios. Medyu mu sakit-sakit kung bagya, atyan, ne pu. King Ebanghelyo, dimdam taya pu ing Benedictus nang Zacarias. Dalit ya namang kapasalamatan karing gewa ning Apung Ginu. It's a song of thanksgiving. Itang kang Maria nanu ya, nanu ing ka, nung i Zacarias Benedictus, itang kang Maria nanu ing kanta na? Magnificat. Kapangalingwan yu, Magnificat. Ya naman ita, it's a song of praise kang Maria naman. Kaniting tauling aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, lawen ta pa mu, ne pu, manyara ta nang simbang bengi ngeni. Ngening manyara tamung simbang bengi, nang panamdam yu, tumula tamu o lungkut? Matula o lungkut tamu? Ay, ating malungkut potang manyara, ne pu. Alimbawa, yan, mayari ing kekatang simbang bengi. Atin nang magtinda istung abak. Istung abak atin pung magtinda keng arap tamu. Siyempre, mayaring simbang bengi, ay lungkut lang bagya. Uling atin nang magtindang, nanu la reta, detang putu lasun ngara, ne? Ampong pandesal. Malungkut la kanyan. At atin nang lulungkut kanyan, salamat karing kekatang mag-sponsors king almusal. E ke pu yan ausan ini. Ating malungkut kanyan, detang makipag-almusal keni king kekatang kumbentu. E pu kanaku ita sponsor da, ne? Nung wari, salamat karela. Neng kayi pa mu, dening observers tamu. Ano ba ang pagkain ngara ning kay Chusi Kwepay, ne? Ding anak e da buri itang sotanghon. Buri da pane sopas, spaghetti, yan, ne? Ay, nung pasit, nung pansit. Isnaban da rugu, ne? Ding aliwa, ning kay Chusi la ba? Anyway, o yan, ing kekatamung pasalamatan. O, deng kalungkut da reng aliwa. At deng kalungkut da, ala na reng sisimbang bengi, detang mijowa, detang milabs. Kaya datang la pa holding hands, ne? Uy, lungkut no kanini, uring ala na. Ala ta nang simbang bengi, bukas na mu. Yan, king kabengi niyan. At makamu naman ting lungkut, ya mung uling malagad ku lang pagmisa reng marakal a taung makanyan. Ning kai, tabalu keni. Balu yu, e ku balu nung atin tang misang December 26. Anu karakal de sinimbang December 25, ampo itang panyaga na. Bat kaya magbisa keng December 26, 12, 14, 20, makanyan, ne? Manibayu pu karita. Pero dapin kalulungkut. Atin namang tumula. Deng tumula naman, deng manyara tamu, deta pung mapuputut a tudtud, ne? Lan na neng alas 4, biri migising la pung deng aliwa, 2:30 pa, deng aliwa, alas 3, manimu ka, mandilu ka, deng aliwa, mandilu la pa kanu, abak a maranan. Kaybat maglakad ko pa, para miras ketang alas 4 ning abak, keni, inya ning kai, magkomunyon, igpa, minatin pang daratang. Atin nang daratang. Next year, nung atin pang bie, ngara. Siguru ing alas 4, marami ne, akakit ku, agyang 4:30 ya pa naman, ne? Kitang dating parokya, Lourdes, Angeles, 4:30 pa ing misa ra karin. Ninu pa reng tumula, detang e mekapanalbe, karetang susubaybayan dang teleserye. Ay, ayalben ku ne kanyan, ngara, ne? Kumusta ne kaya ing pumanalbe TV? Kumusta no kareng telenovelang alben yu? Makamu naman, atin tumula ya mung mayari neng pagal na ampong kayang kuyat, ne? Makananu ing manyara? Ngening manyara tang simbang bengi, makananu ing manyara? Pakibat, kumporme kanu nung nanu ing sasara. Nung pasbul ing sasara, bagya-bagya. Lalu na pu tang atin daratang a magpamasko, bagya-bagya. Ning kai balu mu, Pasko, sasara ding atin datang magpamasko. Misasara, misasara ing pasbul, atin palang tau, sasara ning bangta. E na milub ding magpamasko. Nung awang ya kaning sasara, pakakalale. Nung libru ing sasara, bigla. Nung kwenta ing sasara, pabagsak. O nung ining simbang bengi, makananu tang isara, ing Ebanghelyo nang Zacarias, ing kayang Benedictus, ya pin ing kekatamung pakibat. Masaya, pupuri, matula, magkanta, pasalamat. God is good all the time, nga tamu, ne? Makamu naman, nanu ing lisyun na ning pamanyara? Tandanan tamu pu, ing pagsayan tayang panyara, kalupa ning pamanyara nang Zacarias. King nanu, king milabas, nung nanu man detang meging kalungkutan na, uli na ning pangabait na ning anak, ikit ne, akilala na ing marugal a bage, mibie. Nandin deng sinimbang abak, akaluang keng sinabi kitang lagyu na bengi nga ku, ne? Nanu mu ning sabian lagyung 1, aku lang keng sinabi nandin 4 a.m. Ing 1, aneksan ting a lagyu, Yohanan, ngana, God's gracious gift, ing maragul a regalu na ning Dios. O yan, tutu ne man ita. Ya pin i Juan Bautista, ne? Dening miasawang Zacarias at Isabel, dakal a sera king bie ra. Sangkap na ning bie siguru ita, ne? Matua na la, makidad na la, maina na la, ala lang anak, melakwan na la karing kasabayan da, ala pa lang asahan, makanyan, ne? Dapot, ing meging kapansin-pansin kang Zacarias, bista man menyara ing kapalaran o ing tadhana karela, life goes on. Pamurin karela. Sindu da pamurin ing tungkulan dang magsilbi king templo. E la tinuknang, meging mayap, e la mig-resign, e la mewala, e la migmalan, e ne la atikop ning kapagsubukan. Palage ku panwalan ding masiawa na ing panyara, e ya kapupusan ing sabla. Ikit tamu iti inyang kapitung aldo ning kekatang simbang bengi, mika anak la, at e ya basa-basang anak. Ika ya naku, ngana ning Benedictus, mayaus nang propeta ning kakatas-katasan ning Dios. Datang yang makauna king Mesias, ban ing isadya ing dalan na, e la menatiling makasara king bie ra. Makaya mu naman, ing pagsayan king panyara, nanu ing kekatang pagsayan, ing panyara metung ya namang pamuklat. Ing mayayari, pamagumpisa ya naman. Ngana pin ing gasgas a quotation from The Sound of Music, "When God closes a door, He opens other windows," ngana, ne? Pota kanung ing Dios manyara ing pasbul, mamuklat ne mangaliwang awang, bintana, ne? Somewhere or somewhere else, He opens a door. Makabage iting amanung sasabian ning Ebanghelyo, ing munag ning kaligtasan, ngana, "The dawn from on high shall break upon us, and the power of the Most High will go before us," ngana, ne? Ating munag a mumulagat uling ating benging magpiak. Lon yu, ot deng simbang bengi, ot bengi pa mu te aldo, alas 5, masala, o kaya alas 7 ning abak, masala, ot bengi pa mu. Ketang dating parokya, kunturu ilalalam ing bengi, ang alas 10 na pa ning bengi, buri da. Daratang la pa mu rin deng tau, kasi makabaldugan ya ing bengi. Ing piak ning bengi, mulagat ya king aslag ning abak, ngana pu. Ing panyara ning daramdam, pamuklat ne man king abak, ne? Nung manintun kayung patutu king malunusan ya pin ning Dios, o ini, biruan yu, ating beginning. Nung alang bengi, ing beginning, e ne man tang abak a saslag ing aldo, ale? Ing beginning, ya pin tang alas 12 ning kapitangan bengi, ya pin ing pamagumpisa ita. Kapupusan ne, meging ya pang umpisa. Atin pin malunusan a Dios. Getting another chance, new opportunities la, new risk king bie ning balang tau, about the act of mercy to humankind. Kalupa nang Zacarias, nanung pitakutan tamu king panyara, nung iti atin ya palang makapanayang umpisa? Nanung pitakutan mu king daramdam, nung iti atin makapanayang munag, abak, ne? Nanung pitakutan king panyara, king kasiam a aldo, nung iti atin yang makapanayang Pasku? At o ini ing pasalamatan tamu. Second major point, sinabi ku pin tungkul king pamipasalamat. Baluan yu, i Zacarias king keng Benedictus, telad tara no ngan ding kapasalamatan na manibat king simula angga king kapupusan, at yang listahan ning kapasalamatan na. Makanyan mu naman i Maria, ketang kayang Magnificat, kapasalamatan ya naman, kapurian ya king tulang alang angga a babie na ning Dios para kekatamu. Ning kayang akakit ku pu kekatamung Pilipino, lalu na kekatang Kapampangan, ot ning kayang balamu milalako ya pin amanung salamat king kekatang bokabularyu, ne? Bakit kaya? Aduang bage a akakit ku. Seselan ta na mu king babie ra. Anak a sakit appreciate, ne, ing babie ra. O bat direnan da na kang regalo, ning kayang makabusangut ka pa, ne? O tenan ya pinera, nga mu, ne? Ding aliwa makanyan, e do buri deng regalo. O tenan ya pinera, ngana, mas kas na mu, ngara. Nya pung kapilan ta, bayu pang pari, mika expression, seselan na ka mu. Seselan na ka mu, ngana, ne? Meselan ta na kasing meselan, itang Kapampangan. Lawen yu, dinan na kang regalo. Ay, recycled ya mu. Binye re kaya, kaybat binye ne kanaku, tinggap ne mu, kaybat nyang kinasal ya. Kaybat, tapin binye ne kanaku, recycled gift ya mu, nga mu, ne? Seselan na ka mu, si mapating kang regalo. Dininan da kang kalame. Ay, makatas sugar, makatas diabetes, nga mu, ne? Direnan da kang chicharon. Ay, maka-cholesterol, nga mu naman, makatas presyon. Direnan da kang chocolate. Ay, makatagyawat. Makatagyawat, nga mu. Direnan da kang imalan. Ay, seli ne keng tianggi, nga mu, e man original. Ay, meselan ta nang meselan. Kadua, itang masakit ang kilalanan, grasya, ing kekatang tatanggapan, e. Balu yu, ating kasebian, deng kaya pu, o ita pin, king kekatamung pamananggap karening regalung babie ra, e tamu akakit grasya ita, ne? Atin pung kapatad a madre, potang muli kekami, sige na mu, mangadi ka, ngaku, ne? Neng kaya kaluan ming mangadi bayu manalangin. Atin ke pung ulam, ebun ampong, nanu, tuyu ampong almusal. Tuyu ampong ebun ing kekaming ulam, ne? Pasalamat e, mangadi ya. Ginu, salamat pu. dakal a salamat king bie binie mu kekami. Salamat ketang mangingisda, manasan, a dinakap kaniting asan, gewa neng tuyu, ngana, ne? Salamat keta pung ortelano, a dinakap kaniting, king manuk, o menikwa ya pung ebon, at salamat kareng meglutu. Dios ku, maibug na kung mangan. Ane pa kakabak, kalantaran a pangari, ay, mangan tana, mangan tana, ngaku, ne? Ba, siyempre, ngana, nung ala deng ortelano, nung ala deng manasan, makananu tang apangan ining pamangan ini, ngara. Ay, tapi ning kayni, ita na biasang pasalamat. Makaya mu naman, kekatamu kasi, ning kayang deng makatua, nya pung mag-aral ku seminaryo pa, sisimba ku katedral. E ke kalingwan ini, ne? Sisimba ku katedral. Nakarakal sisimba karin. Nung bisa kang makalukluk, datang kang maranun. Ita pu, yak buri ku makalukluk ku. At makaya mu naman, maranun kung dinatang. O nyang tapin nyang misa, ating metung a matua, ketang side makaya makatalakad ya. Ay, magadwa ku lub. Bie ke kaya iluklukan o ali ke, ngaku ne. Bie ke kaya iluklukan o ali ke, ngaku ne. Ay, sige, potang kapit na namu. Potang kaybat ning ebanghelyo, potang homilya. Total makalukluk ka karin, ngaku ne. At ita pin, nyang homilya na, Apo, o ini pung luklukan ku, ibie ku ne kekayu, ngaku ne. Ike ne pung lukluk. Kabira sunggab ya sunggab, atakid na ku pa. Kaybat ka, linukluk keng bigla, ne? Linukluk keng bigla. Ala man salamat. Nang kaya keta side na, side pa nga lawen-lawen ke. Sabian na sa, "Salamat ito," ngana ta, ne? Ala, nang kaya, magsisi ku pa, ngaku, ot binie ke pa ing bangku ku. Nung sana makalukluk, ngaku, ne? O yan. Nang kaya kasakit pasalamat karing aliwa. Ne pu, at kekatamu, potang akakit tamung grasya, malati mung bage, nya pin ating kasebian, "Look not on what is missing, but look at the blessing," ngana, ne? Pantunan ta kasi itang ala, itang natural, ot pantunan mu ing atin, ngara naman deng pilosopo. Ali, burik sabian, malati mu e ta pasalamatan, e ta i-appreciate, lawen tamu yan timung blessing. Itang Father, kanya, Deo Galang, e. Uling parehu ke pung masakit, ngana, "Every gising is a blessing," ngana. Tamu migising tamu, ay, pasalamat ta na king Apung Ginu. Nanu pa kasing pantunan tamu ngening Pasko, ita mung makapangan tamu atlung beses pati ngapun. Ay, karakal da reng altang hap, ngara, ne? Misan la mamangan, pati ngapun, nya pung atyu kang Angeles. Deta pung anak, neng kai, mangga, neng kai kalulungkut ku. Abak a maranun keng mismung basurahan, kanila mamangan, itang apangan da, ne? Kareng lele, fast food. Para kekatamu, baling altang hap, almusal na, tanghalian pa, hapunan pa, ne? Misan la mamangan, pati ngapun. Ita mung atin kang kayabe, lawen ya, ing kekong asawa, tapat ya keka, ne? Misan, ating metung a pamilya, nyang panaun ning COVID, nyang kakaba tamu, ne? Itang pengari da, me-COVID ya, itang tatang da, 1.5 months ya, e la mikikit. Kanta pu a nakaselan. E ko pwedeng mikit, e wa, uling ma-quarantine la, reni. At the same time, tapin e la makapakiabe. Nya pung mate yan, e da la naman pwedeng bendisyunan. Nyang puntalan da pu Lourdes kanita, aku na kaning pangalimang paring pintalan da, natural. Tatakut kami naman keng COVID, ne? At makananu ming best, sinabi da pu mu, tapatan, tatang mi pu, me-COVID ya, ngara, ne? At yak na mu, tikian ku lang. Megsulud ku itang sulud kaya man, karin ke pa ikit makamorgi la, ne? Ot gewa ku ita, ngara kanu, ne? Kenyang morgi, makabalut lang lang deng lechon, itang matuling bag, ne? Makanyan. O nyang munta na kekatang morgi, keta kung pasbul. Keta kung pasbul, e ku milub. O sige pu, bless you ne pu, ngana, ne? Baburi de aku lungub. Ila keta lang pasbul. Unang i asawa ne, ne, aluban karin potang manawa ya naman. Nang kai, keni na ku mu pu, ngaku. Nya i-bless ke EMDC. Metung yatang kilometro. Binless. Ay, ali naman, exaggeration ita. Binless ke. Pero makanyan man, no, kapasalamat. Kinabukasan pa kanita, tapin pagdala da kang anuman, e. Salamat kekayu. Deng kapasalamatan ku bukas ko talantaran, one by one, ne pu. Deng gang sinaup. at uling kulang ta oras. Kekatamu, o te tamu makapagpasalamat, kasi ita pin ating kasabian, maselan tamu. Ita pin, e ta i-appreciate ing ditak, buri tang marakal, amazing, et cetera. Kadua, e ta ya akakit blessing yan. I Zacarias, inagkas ne ing amanung Benedictus, ya pin ing kapasalamatan na king Apung Ginu, karing mikakarul a bage binye na kaya. Payari ne pu ing kekatamung simbang bengi, itamu ngan, makapaglakbe tamu ngan sanang abe-abe bilang pamilya. Katataulian dening miasawa a mitagulaling king sarili da ngeni, pasalamat tamu ing alimbawa da king karelang katapatan, ne pu. Sabian ku kekayu, manganib ya pu ing sakramento ning kasal ngeni, apansinan mi keng pari, mebawas la pu reng kakasal. Keni lang kasal, pero anyang atyu keng Lourdes, lilista mi la rin. Keng pabanua, siguru ing kasal 15. Keng pabanua, halos metung keng pabulan, makaya mu, ne? Mebawas nang mebawas. Kasi balamu e na pu usu kanu ing pakasal. E wari, mekataplan de ne papalub ing divorce law keti Pilipinas. Salamat, adua na lang nasyun deng bansa a e tatanggap keng divorce law. Bali pu sana, Philippines, of course. The second one is Vatican City, itang keng Roma. Kanita ing Malta. Ing Malta nya kalati yan, balamu Mindanao mu. Itang atlu, pero binigay na la naman deng keng Malta, pilan pa mung dekada ing milabas. Pero yan, itang patunayan tamu ing katapatan pa murin kareng miasawa. Pangadi tala pu, ne, deng kekatang pakamal na talasawa. Ikayu ing example na ning tune katapatan. Atin kung gewang record last January 19, 2023, 2 years ago. Atin pung matuang kesal, miras la pung 70 years. E pu edad ita. Ya pin ing karelang wedding anniversary, platinum anniversary, 96, 94 la pu. Ya pung Pablo ampo i Adoracion Castañeda. Ba? Miras lang 70 years king karelang pamiabe, buri na pung sabian, there is forever, anak, ne? E, sasabian, ala namang forever. Atin, yan kekaming pari, i Father Mendoza, kening Betis. Miras ya pung 75 ita, king kayang pangapari. More than 100 years old ya, ne? Yang mate ya. Pero ren, deng kekatang inspirasyon. Panalangin tala, kaniting misa, ban tune pin maging inspirasyon la, king kekatang bie, ating kapasalamatan, ating pamanyapat karing misyon ning balang metung at metung. Amen. Talakad ta pu ngeni at iduang tala king Dios ing kekatang panalangin pamanda. Kapatad, manalangin ta king Ginu, kambe da ring kekatang kapagnasan, bang ing Dios, kaya lang ipagkalub deting atang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung mamatawad king metung at metung, bista't man mesugat tamu kapanandaman ampong menasakit, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung lugud, bista't man pigtaksilan da katamu ampon binaliwala, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyapat mayap, anggang neng panyiran da katamu at e aintindian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyabi king katutuan, anggang pigtakutan da katamu at sasakwil, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie, pakamalan tamu, milub la king pangaku ning alang anggang kayarian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Panalangin karing miasawa. O Dios a Ibpa mi, king sakramento ning kasal, pepabanalan mu ing pamiyabe ding lalaki at babai. Parati mo sanang antabayanan ding sablang talasawang mibuklud metung a pamilyang banal, king pamipayanad karing anak dang mipnung lugud, masabal at malasakit. Ipanalangin mi la naman lalu na ring miasawang e mikakaanak, daranas pagsubuk, detang atyu king aliwang bansang magobra karin, at ding mikawani. Saupan mo sanang makapanigobra karing suliranin a daralanan da king bendisyun ning Banal mung Espiritu. Masaya ke ngan sana kambe ning mabilug a pamilya, lalu na kaniting daratang a Kapaskuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, ing bie na sanang San Juan Bautista a gagana keng mukyat king lalung matas a uri ning kabanalan, katuan mu kami king Espiritu mu, kabang magobra kami king kasuyuan ning kekang balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at king mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, deting aini ampang mi keka, matula mu sang tanggapan ban king pangatanggap da keka, lubus ming alarinan ing kasalanan, at pangintuliran ming salubungan kambe ning malinis a kapilubluban ing maligayang panyatang ning Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga lubus mayupaya. Inula da ring sablang propeta ing kayung panyatang. Dela ne ring dang Birhen king kayung sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Dinatang ya mumuna kaya i Juan Bautista, ban ibulag ne karing tau. King ayamlan lugud na pigkaluban na keng tula, kabang pagsadya ming pagmasusian misteryo ning kayang pangabait. Ban keta king panyatang na, dasnan na keng masigasig pakabante at manalangin, kabang ding pusu mi mangat mula king kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeling banua, daralit mi ing kekang ligaya at ikami ngan, ngaming magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting daun king kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginung Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka, at mapangbaba ming pagamu-amu. Ike sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo 14 a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ibpa, ganakan mu sa reting anak mung tinipun kaniting kaurasan ning kekang sinimba, karing kekeng kapagnasan kapasalamatan, ding panalangin ming miasawa, ding mesambitla karing kekaming intensyones, ding papanalangin, masakit at mianguna bie. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing malang esposo, ding sablang santo tinupad mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Espiritung Banal, sablang ligaya at dangal keka, O mayupayang Ibpa, angga king alang angga. Ing Dios Ibpa tayang malugud at mapamatawad, manalangin ta ngeni king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabang panayan mi ing panyatang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tang ngan king kapayapan. Peace be with you. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ta pu itang sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu para king panalangin kaybat ning pamakinabang. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkalub mu sana kekaming tinanggap king makapagulala mung grasya king pamakinabang. Nung makananu mung pigmulan king aldo iti ing kapagmasusyan king pangabait ning Anak mu, makanyan mi naman sanang pangaintuliran kamtan mipnung tula ing alang angga nang ablas. Iti adwan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin karing pamilya king panaun ning simbang bengi at Pasku. O malugud a Dios, kaniting banal a panaun ning Pasku, adwan mi keka ing bendisyunan mu la ring sablang pamilya. Mananu na sanang ing pangamakabuklat na pilublu mung Maria, yang maging inspirasyun mi ban ibili mi ing sablang kapanaligan keka. Mananu na sanang ing tetagan na pilublu ban Jose, yang munye kapanayan kekami, karing penandit ning kaligaligan at keyalan kasiguraduan. Mananu sanang ining bie nang Jesus, yang manyalangi karing sablang pamilya kambe ning espiritu ning malasakit at lugud. Mananu na sanang ing grasyang makapakilos king banal a pamilya, lumualas ya ban kaulanan na la ring sablang pamilya. Iti panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O banal a pamilya ning Nazaret, pisanmetungan mu ring pamilya mi. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Lukluk kayu pu saguli para karing kapabaluan. Bayu pu pala ing kapabaluan, atin tamung ritual, kanaku ya mu ini, ne pu. Nung selang yang tala pu reng kandila, atin mu namang ritu na ning pamamatda. Balamu Olympics yan, ne? Nung misindian itang kudron, atin ya namang reng quizzing of the kudron. Ot mu pu tang mag-birthday, itang birthday cake, ing emphasis tamu, ala man keng pamanyindi, ne? Atsu ketang pamamatda, bakit mu? Bakit tayo? Atsu keng ing anak, kabang e wari, direng talang kandila ren, daragdag, daragdag la reta. Nung 5 years old ya, 5 la, nung 10, 10. Lalu na testingan deng anak nung ing baga na, masikan ne. Nya ketang pamaglagul, mag-effort ya karin ing anak, akit mu, sinulung ne. Payari ne pung Adbyento, antimong tanda ning pamanyara ta kareti, papatdan ta la ring kandila, ban ing Dios naman yang sunlag king bie tamu. Ausan ta la ring kapatad tamung anak, ne? Agnan-agnan, mamilang kung one, two, three. Ban patdan la rening mayari ne ing kekatamung Adbyento, sagli mu. Mamilang one, two, three, agnan-agnan kayu, ne? One, two, three. Palakpakan ta la reng kekatang kapatad, ing Adbyento meyari ya. Manaya tamu king panyatang ning Ginu, king pangabait na, busal tamu potang bengi. Potang bengi, bukas pung bengi, alas 9 ya pu, ne? Simba tamu, maranun kayu. Pasamas ko pa rin ing sound system. Ita pung panunuluyan, makapalub ne keng misa. Balamu musical ya naman ampong atin yang malating play. Ban itang reflections tamu, makua taya ketang kekatang modern day panunuluyan, ne? Nya simba tamu pu, pasadya ku man sanang wide screen keng lual, bang taretang keng lual, akakit da. Uling deng keng alas 4, kayabe ta la naman deng simakanita, ne? Magdala ku pa karetang kekayung electric fan a battery, medyu melisangan pasibayu, lalu kareng side, ne? Bantay ta malisangan. At mantinyan tamu pu ing solemnidad na ning kekatang kapagmasusyan. Siguru metung yang oras ampong kapitna ing kekatang kapagmasusyan potang bukas bengi. Ing misang panyagana tamu keng Pasku. Asahan da kayu pu panagkati pa, nakasanting, panamdaman tamu ing diwa na ning Pasku. Dakal pung salamat, lalung-lalu na karing sakasaup, at bukas deta pung kapasalamatan, bie ku la naman tunggal-tunggal kekayu. Amen. Talakad tana pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun, meta na king kapayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright